Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndizoona m'bale wanga, kapena ndinene kuti ndikulandire m'bale wanga madzulo ano, koma ndingokonda kuti undimvesese bwino pamene ndikufuna kuyankha funsoli. Mwambiri ndimochitisa mantha chifukwa ikukhuza yankho la imfa ya munthu amene watisiya. Maka nkhaniyi ndi kuyikako mulomo wa kundifunsa kumene anthu akumagulupu mukufunsa za chidziwiso changa, imfa ya zizizi ya mtolankhani wotchuka dziko la Malawi komanso Zambia, kuzungulira ngakhale maiko a Zimbabwe, South Africa ndi madera ena otizungulira pano pa Central Africa. Dzina la mnyamata lotchedwa Brian Banda ndilodziwika kunkhani ya utolankhani, ndipo kutisiya kwake kwa zizizi ngakhale mkatimo mukumveka kuti munali kudwala inde, koma kumva kwathu kozizimusa kumene kwangomva kuti anali kuchipatala mmawa uno nde watisiya. Ndiye inu opemphera kapena anthu amene mumatsatira zina mwa zimene timalankhula pa social media mukuti mudziwe kuti kodi chimene chichi ndi chani. Ndiyambe nkuti ndikusakasaka audio ina imene ndinkalankhulana ndi mkulu wina, ndipo ndidayipanga rekodi kuitumiza. Ndikayipeza mbuya ndithandize kuti ndiyipeze audioyo chifukwa ndinayijambula pakati pa 10 ndi 15 February 2026 imene ndidalankhula mu nkhani zina zimene lerolo zikupherezera. Ndikayipeza ichita bwino kwambiri kuti audio imeneyo indithandizire kumvetsetsako pang'ono chimene ndifune kuchifotokozerachi. Audioyo ndi imene iyankhe bwino funso limene mukundifunsa ndi chimene ndimafuna ndichifotokozere nkudziwa kwanga kapena kusakirasakira kwanga kwakuganiza kuti kapena ziko zokhala zimenezo. Koma ngati munthu opemphera ngati mtumiki ndiyambe kuyika kaye mawu akuti kufa tidzafa ndipo tili ngati madzi otayika, amene apempha kuti otayikayo asantayikire Yehova. Ahebere akuti kufa tidzafa ndipo kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo atafa munthu chiweruziro. So inu anzanga apa social media manga magulupu a umboni wa Twaibu muyenera kudziwa kuti imfa za zizizi sizachilendo, chifukwa zonsezo odwala kwambiri ndi odwala pang'ono amakhala kuti wafa, ndipo imfa inabwera ku dziko lapansi. Ndiye mutakhala kuti mukuzizimuka, Ambuye akuthandizeni kusazizimuka kwambiri pa chivomerezo chakuti imfa ilipo ku dziko lapansi. Koma mbali yakundifunsa kuti ndiperekepo chidziwiso cha nkhani imeneyi, nditha kulankhulako mwakudziwa kwanga ndi ndondomeko zina zimene ndikuziganizira kuti ikhoza kukhala laini zimene ndifotokozezo, ndipo uku ndi experience yanga ya ine ngati munthu amene ndimatsatira ndondomeko za mayendetsedwe a dziko lapansi koma kuseli kwa dziko lapansi. Monga ndakhala ndikunena kuti mmene zinthu zimayendera dziko lapansi ndizosiyana kwambiri ndi mmene ife anthu timaganizira. So nimafuna ndiyambe nkuti ndikuganizira kuti audio imene ndikupereka panopayi ichita na sapoti
ndi audio ya pa 10 kapena pa 15 ndayiwala tsiku, koma ndikayipeza inena chifukwa ndalitchula tsiku limene kumachitika mwambo umenewu. Kunali msonkhano wa ma Freemason amene adabwera ku Malawi kuno kudzapangisa msonkhano ku area 12. Ndiye ndinkamuyankha munthu kufotokozera, mukudziwa ku Malawi kuno kuli ma Freemason amene amapanga mikumano ya mazonire. Tikudziwa kalenso kuti kwathu kuno kwa zaka zonse takhala tili ndi membala wa chipembedzo cha Freemason nkumatitsogolera malemu otisiya Dr. Banda anali Freemason. Ndi ku Malawi kuno kupezeka mamembala kapena chipembedzo cha ma Freemason kwa kanthawi kwambiri. Osayiwala kuti ma Freemason amachita limodzi ndi Knights of Malta imene tinaona kale kuti enanso mwa anthu azitumiki azineneri takhati kwaona muzithunzi atachita dress in a Masonic style amene amachita oka kuti iwo alinso mu gulu la Knights of Malta. Zazimenezo tikudziwa tonse ndi msonkhano udali wokhuza ma Freemason ndipo nkachitikira ku Malawi konkuno. Ndi ine ndikuchita explain so kuza msonkhano umenewo ndidalongosola nkhani zina zimene ndikupempha kuti bola audio ndipeze mpaka na ndikutumizireni chifukwa ndidalankhulamo zina zimene mwina lero sindingakwanise kuzibwereza koma zili mu audio imeneyo. Koma lero ndingofuna ndikupaseni chithunzi ichi nditamverani. Three finger of death -1. Three finger of death -1. Kunja kuno ku Malawi kuno kuli ma Freemason ndiyenso kuli nthambi ya ma Freemason imene imatchedwa kuti the Club of the Blonde. Klabu imeneyi kuseli kwa mayendesedwe a dziko lapansi ndi imene imayang'anira ma department akayendesedwe kama boma aku dziko lapansi mwa chinsinsi. Ndiye kuchoka pa Club de Blonde, a Club de Blonde ali ndi ka organization kena kamene kamatchedwa kuti relationalistic satanism. Relationalistic satanism imachita limodzi ndi mipando ya ma CEO, ma directors komanso ma appointed position. Sukulu sinachite mundimvesera amene mukongo ndipeza kumene mu 80 minutes iyi ndikuyankha funso limene anzanga pa social media afunsa kuti mukuiona bwanji imfa ya Brian Banda. Ndilibe ripoti lililonse la kufa kwake kapena chidziwiso chilichonse cha kufa kwake, koma ndingofuna ndinene za chiopsezo cha maposition amene timachitidwa appoint ndi kulandira ku dziko lapansi kuti kumene koko kumabwera zotsatira ngati zimene tamvasi. Simunamve chichewa. Sindikufotokozera kuti Brian Banda wachoka bwanji dziko lapansi. Kufa kulipo, wamoyo amayembekezera kuzafa siku lina. Koma ndimafuna ndikupaseni chidziwiso cha chipongwe chimene Satana ndiyerekezi anachikhazikisa ku dziko lapansi kudzera m'magulu achipembezo cha sataniki kumene ine ndapembezako zaka 17. Ndili ndi chidziwiso china cha ziopsezo zimene zimapezeka ku mipando ikulu imene anthu amasankhidwa, umodzi mwa iwo ngati mpando umene anasankhidwa mnyamata wathu. Koma detail ndaifotokozera bwino mu audio imene ndinkamuyankha munthu wina pa 10 kapena pa 15 February 2026.
Koma lero ndikungofuna ndiperekeso chiwonjezero china chowonjezera kuti gulu limene la Freemason lili ndi upangiri wodzutsa magulupu amene kumachitika zinthu zaufiti kwambiri zimene zimachita limodzi ndi ndondomeko zamayendetsedwe a zinthu za dziko lapansi makamaka zikakhuza mabungwe, ma organization, mautsogoleri. Mabwana okhala mautsogolerimo anawakonzera kadzenje kamene kumakhala ma human sacrifice koyendetsedwa ndi ma Freemason. Ndiye kunagona ufiti kumene koko, koma amapanga direct kuma CEOs kati ma directors kapena ma appointed position. Izizi ndizi fotokozere mwakuchepekedwa kwa skulu, koma ndikadakhala kuti skulu ndi yabwino ndezikadamveka bwino mchingerezi pozifotokozera chifukwa miyakeo achipembedzo cha Satana zili well documented, zikachitidwa search bwino amazifotokoza momveka bwino. Now ndibwerere pambuyo kunena kuti mpando umene munthu amasankhidwa ndi kukhalapo. Mpando mu system ya chipembedzo cha Satana, mipandoyo already imakhala kuti siri m'manja mwa eni yake ampandowo, koma ili m'manja mwa amene amalamulira, amene amatenga control yoyendesa dziko lapansi. Monga ndakhala ndikunena kuti mmene dziko lapansi limayendera si mmene ifeyo timaganizira. Ndibwereze ndanenanso kuti maboma a dziko lapansi amasankhidwa ndi Lucifer, ndipo ndiye mwini wake, ndi ali ndi system ya mayendetsedwe abomalo, ndipo mmene momwe mayendetsedwe abomalo alinso ndi zofuna zimene amayitanitsa ma human sacrifice. Muli zopereka mmenemo, muli ma pledge mmenemo, muli ma demand mmenemo amene amachitika kuchita demand kuti zikhale ngati zolipira, kulipirira position yo payoka. Ndiye munthu ngati ine ndikusankhidwa kuyikidwa pa mpandopo, ndimakhala kuti ndikupita pa mpando umene ineyo ndibe nawo mphamvu, ndingakakhale ndi moyo pa mpandowo kapena kuperekedwa pa mpandowo mwakudziwa kapena mosadziwa. Mwanjira ina ndikuunikira kuti mipando ikulu ya dziko lapansi imakhala kuti ili m'manja mwa mwini wake Lucifer, ndipo kusili ndikumene kumachoka mphamvu zoyendesera ma position ambirimbiri ndi ma organization ambirimbiri aboma, komanso ngakhale na governmental organization. Mipando ikulu ndanena kuti ma position ngati ma CEO kaya mmati chani kutanthauza kwake, ma directors kazi mathera pompo, komanso mipando imene mumachita kulodzedwa ma appointed position, zijaza kuti mtsogoleri wa dziko kungoloza achimene mukhala apa. Mipando imene ikamalozedwa kapena mukamakhalamo imakhala kuti mipando yo payoka sikhala m'manja mwa amene akukupangana appoint iyo, ayi ili ndi eni yake amene amayendesa dzikoli. Dziko lapansi lili ndi eni yake amene amayendesa. Ndimadziwa kuti chichewa chidzakhalabe chovuta kumva mpaka kalekale, koma odala amene adzamva chichewachi azazindikira, amene azitsatira chichewa chimene ndimanenachi azazindikira. Tsoka ndila kuti zofotokozedwa zozamazi zimafotokozedwa mchichewa, ndi chichewa nthawi zonse ndi chovuta kumva. Komano mverani kuti imfa imene tikuyidandaula ya nzathu ntolankhani pakoza kukhala kukhuzidwa kumene kwakhuzida kwa munthuyi chifukwa cha position, mipando imene anthu timakhala mdziko lapansi. Mwatsoka ineyo andisankha ndikukakhala pa mpando umenewo, ndikhoza kukakumana ndi chiopsezo chimene ndikufuna kuchinenachi, chifukwa
according to my understanding, the experience yanga saka 17 ndimadziwa kuti mayendesedwe a zinthu za dziko lapansi sizikhala m'manja mwa munthu wina koma Lucifer ndiye mwini wake wa dzikoli. Ndi ameneyo ndi amene amayendesa dziko lapansi, amene wanso kuseliku kuli mabungwe amene amapanga donate zithandizo zoyendesera boma lililonse limene timayendesa, organization iliyonse nani government organization iliyonse ili ndi support ya kuseli ya makobiri imene timalandira donation funding yoyendesera ma organization iwo, kandi UN alinkumena mazitenga ndalama, kandi World Bank alinkumene kumachoka ndalama, WFP choncho mabungwe onse mpaka na mabungwe ang'ono amaiko mkati mwa dziko la Malawi ngati muno mipando ma appointed position kandi ako ECB kandi kuti ma position amene katikatimu mabwana amene mumu macheya amene mumu mipando ija imakhala kuti ili ni mphamvu zina kuseli zimene zimayiyang'anira. Amenewo ndi amene amapereka chikoka lilizi kupanga lilizi makobiri abwere mdziko kuti muyendesere mipandoyo, chifukwa mipandoyo achainake ali kuseliko ndi amene amachita control dziko lonse lapansi. Ngakhale Lucifer amalamulira zimenezi kuseliko. Yesu atabwera mdziko lapansi anachitidwaso challenge pa Matthew chapter number 4 ndi Lucifer kuti mkulu wa dziko lino lapansi na afika poperezeka position kuti ngati udzagwadira iweyo ine ndidzakuyika apa, ndidzakupasa, ndidzakuchitira. Ali ndi authority. That authority sidathere pa Mateyu, sidathere pa buku la Yohane kuti basi mkulu wa dziko lino lapansi zatha. Ayi, akulamulira mpaka lero. Pamene Yesu adzabwere ndi pamene azachite destroy the entire system ya Lucifer, kuti khazikira system imene Satanayi sazapezeka monso, chifukwa akuluwa adzagwidwa na adzaponyedwa ku nyanja ya moto kumene adzalira nthawi zonse osabwerako. Bible limatiuza choncho. Koma as of now sanaponyedwe kupompo kucha amalamulira. Ndi anzanga omva chichewa, mukadzamva chichewa chakuti olamula wa dziko lapansi si Lucifer ndipo mipando ya dziko lapansi mwini wake ndi Lucifer, olamula wa dziko lapansi si inu amene mukuaganizira koma ndi Lucifer mwini wake na amene amayang'anira, mukazadziwa kuti ngakhale mipando ya ndale kaya mayendesedwe a zinthu za dziko lapansi zimachokera mdzanja la mwini wake Satana, ndi pamene sopano zofotokozazi zidzayambe kumveka bwino. Ndikhalani pamenepo muyimvere nkhani. Mabungwe amenewa achipembedzo cha Satana kuchokera ku gulu la ma Freemason ali ndi department imene imachedwa kuti Diblon. Ndi Diblon Club. Sopano a Diblon Club iwowa ndi anatuluka mu Freemason ndi kanthambi. Ndi Diblon Club ndi kanthambi kodzadza ndi mfiti za dziko lapansi zimene Lucifer amazituma kuti zikachite masenga awo pamene akufuna kuyitanitsa ma human sacrifice kuchokera ku mipando imene anayiyala ku dziko lapansi. Mana ndi government organization mipando yawo ndi mipando ina ya ikulu ya mabungwe akulu a dziko Malawi, kaya ndi kumadzi, kaya ndi kumagesi, kaya ndi ku MPC, kaya ndi ku bungwe kaya ndi la post office. Timadziwa kuti kumene kucha amayikako ma directors amene akamayika mukapeza kuti ambiri ayo amachitidwa appoint. Ndi nchifukwa ndi kunena kuti amayang'anira agulu limene lolo mipando imene ili ikulu imene mipandoyo ndi chiopsezo. Pamene ndikufuna kuti mupamvesese bwino pa mpando umene ukukakhala iweyo kaya iwenso wa sataniki, koma mipando yonse imene ndikuyine nayo imakhala m'manja mwa chainyake. Ndiye gulu limene lolo kuchokera ku Diblon anapatusaso kanthambi kena kamene ndikukatchaka kuti nationalistic satanism. Ndi nationalistic satanism ndi amene amachita limodzi kapena kuyang'anira mipando ya CEO, directors ndi appointed position. Gawo limene lomwe ndimva
ndikhulupirira kuti tikumvana bwino. Now mukachoka pamene papa omwewa awawa alinso ndi kagulu kena kamene amakatcha kuti transcendental satanism. Ndakupasani nationalistic satanism komanso transcendental satanism. Ndiye amene wawawa ndi amene sopano adayikako kamulungu kumene kuku a transcendental satanism. Amanena kuti maposition onsewa anachita kulengedwa ndi mulungu amene amamutcha kuti Mati, the Lord of Directors. Mmenemu ndi mmene alili mafundamento ndi ndondomeko zakayendesedwe kachipembedzo cha Satana kuseli kwa dziko lapansi, kuchita control dzikoli kuseli kwanu inu musakuona musakudziwa. So the danger is tikachita ndi sukulu taphunzira tatha tilibe kokayamba ntchito koma tipite m'manja mwa mipando imene timakalowa amatiyika mmene mumu kuti tilamulire malingana ndi ukaswiri ndi kudziwa kwathu based on merit timapita mmenemu. Koma chiopsezo nchakuti tikamapita m'maposition timakakhala m'mipando imene ili occupied ndi Lucifer. Ndiye kumene kuoko amakhala ndi zimene amaitanitsa ngati human sacrifice amene amayenda mchigawo cha amipando kuchoka kwawo. Zisanzo zabwino muzapeza kachokedwe ka amipandowa. Choncho ndi ganizo limene ndakugawira ni lochepa alipo kuyankhani ndikupasani gawo loyambirira, koma monga ndanena kuti kufotokozera bwino kwa nkhani ngati yomweyi mukupeza mu audio ina imene ndayichita rekodi pakati pa 10 February ndi 15 February yazofotokozera zimene za chitikazi kapena zimene zimachitika zikufanana kwambiri. Mukayimvera audio yo mupeza kuti zikufanana. Koma lerolo pamene ndikufuna kungoti ndichitenga ndikudutsa pamwamba ndimafuna ndikupaseni yankho lakuti pali chiopsezo chachikulu kwambiri cha mipando imene timakhalamo. Chifukwa chake lero mwapeza kuti nzathu amagwira ngati munthu wamba ku kampani ya Times, koma tsopano ananyamuka ndikukakhala pa position pa mpando umene mumachita kupangidwa appoint. Imene mipando imene yochitidwa appoint simakhala m'manja mwa inyaka amene akupanga na appoint wo ayi, chifukwa kuseli kwa dzikoli kumayenda chinthu china. Ndimadziwa kuti chimenechi ndimachinenachi ndichovuta kumva, ndipo munthu azavutikabe kuti azamvesese kuseli kwa chimenechi. Komabe ine ndifotokozere kulekeza pa chidziwiso changa. Now pali chiopsezo ku mipandoyi ndikutheka kuti mnyamatayi wakakumana ndi chipulula ndi chigumula chimene chikudutsa mipando imeneyi, chifukwa chimenechi chimayenera kunyamuka numerejo iye ya kusatanic imene ndi 2026 chanyamuka imene imatchedwa kuti dragon iye kusatanikiko ndi ino ndi dragon iye chifukwa ndi 2026 pali 6. Osaiwala kuti opposition ya 2026 ndi follow kapena opposition ya 6 ku numerical iye ndi follow. Zimene zozo kuti pali 6 2026 ndiye pali follow ndi 6 ndi chipani cholamula ndi chipani chotsutsa zimene zimalimbana ndipo zimayenera kugonjetsana. Musaiwale kuti 1964 tidalandira ufulu olamulira, 1994 matipata adalowa, ndekuti 1994 inali imene imatchedwa kuti dog iye. Ndiye dog iye ndi opposition wa dragon iye, chimodzi chimayenera kukhaulitsidwa. Ndiye 1964 6 anamezedwa ndi follow. Munaona kuti makani akamuzo anatha pamenepo ndipo tidalowa era ina
ya multi-party system zinadyana according to numerical EA, according ndikuwerengera kwa numerical satanism, zozama zofuna kukhala pansi kuti munthu akazimvesese. Koma muchere khutu ndikupemphera kuti audio imene yoyo ndiyipeze ndikutumizireni. Imene yapa 26 February yo mupezamo china chake chimene muchipeze kuti chili related ndi zimene zachitikasi. Now ndikunena kuti mipando imeneyi a Freemason Club ali ndi kagulu ka Deblon Club kamene kumalai kuno kalipo, ma Freemason so malai kuno alipo, Deblon Club ilimo malai muno, ndi a Deblon Club amapanga zinthu za ufiti kuchita kutumidwa weapon yogwirira anthu amene adzikhala m'mipando imene akafuna kuma human sacrifice. Ndi iwowa amachita target ma directors, ma CEO ndi onse mipando imene mumachita kupangidwa appoint. Free thing of death -1. Tabwerani pamusi pang'ono. Ndi kuchokera pamenepo iwowa a Deblon Club alindika Satanism Club kena kamene kamachedwa kuti nationalistic satanism. The nationalistic satanism ndi amene amayang'anira mipando yonse dziko lonse lapansi imene ndi ma position akuluakulu amene anthu mumakakhalamo mipandomo, mumakakhala pa mpando woti siwanu pamene popo. Na pokakhala pa mpandopo automatic mpando umakakuchita turn into a member of satanic, whether you like or not. Sakumva munthu simmafuna mutakhala wa satanic, koma the moment mwavumira kukakhala pamene popo mipando yosikhalidwa ndi anthu amene sangakhale mamembala achipembezocho. Koma vuto ndila kuti okalowa kukakhala pa mpandopo amakalowa ndi chikalata chawo based on merit, pa chikalata chimene ali nacho cha ntchito zawo, madziwidwe awo antchito amakakhala pamene. Sadziwa kanthu, akuchokera ku machalichi, akuchokera ku mipingo, amapemphera ndabwinobwino sanalowe ko satanic, koma anaphunzira ndi akufuna kakhale pa position ndi amakachitidwa ambush ali pa mpandopo. Ndi mafuna muzimva pamene pa ndi muzitolera pang'ono muchipeza ngati nkutheka chifukwa chimene chatigweretsera m'mavuto azimene takumana nazozi. Gulu limeneli lachiwiri lochokera mu Freemason momwe mu Club kuchokera ku Deblon kuja anapangaso kagulu kena kamene ndikukatcha kuti transcendental satanism. Ndiye ma transcendental satanism anayika kamulungu kamene amakatcha kuti mati. Ndi mukati mati amatanthauza ku satanikiko the lord of directors. Mungandilole kodi ndipo mule free finger of death -1. Ndiyembekezere audio inayo mumvere pamodzi ndi Ambuye akudaliseni. Ndizoona m'bale wanga kapena ndinene kuti ndikulandire m'bale wanga madzulo ano, koma ndingokonda kuti undimvesese bwino pamene ndikufuna kuyankha funsoli. Mwambiri ndimochitisa mantha chifukwa ikukhuza yankho la imfa ya munthu amene watisiya. Maka nkhani ndi kuyika kwa mulomo wa kundifunsa kumene anthu akumagulupu mukufunsa za chidziwiso changa. Imfa ya zizizi ya mtolankhani wotchuka dziko la Malawi komanso Zambia kuzungulira ngakhale maiko a Zimbabwe. Khalani pomwe pamene tikupatsani gawo lina la uthenga mwavawo wa mtumiki wathu Twaibu. 15 February 2026 mkumano wa Mamazonic meeting ukuchitikira ku area 12 amene wani ma secret society amene akugwiritsa ntchito dzina lakuti Club Deblon. Iwo amakambirana ndondomeko
zakayendesedwe ka dziko lapansi muchinsinsi chokumana ngati eni dziko lapansi amene amabwera kudzagwira ukapolo mamembala a dziko lapansi makamaka boma amene akulamulira pa nthawi imeneyo amawayenderera ndi kuzachita nawo mwanzeru nkwalowerera ngati akubweretsa zithandizo ngati akubweretsa ma ideas oyendetsa kayendetsedwe kabwino ka ndondomeko za dziko komanso kudzapasa mwayi owulula kumene kungachoke ndalama ndi malembedwe abwino amene angalembe kuti ndalama zibwere mdziko ku bungwe ili ku thandizo ili kapena kwinako. Amakhala kuti ali mugulu limeneli limene limatchedwa kuti the Masonic Club de Belém. Ndi a Club de Belém ali munomo Malawi lero mwezi uno wa February 2026 akukumana ndipo mkumano woyamba umene akukumanawo akukambirana za human sacrifice mwachidule ndi amayala ndondomeko za nsembe zimene maiko ndi maboma ayenera kupereka koma mwachinsinsi kwambiri ndi tikati nsembe makosana timanena kuphedwa kapena imfa za zizizi zimene zimachitikira anthu mdziko lapansi. Choncho dziko lonse la Africa lapansi ngati dziko kwa azungu ku Asia ndi ku Europe gulu limene lila Masonic kapena kuti secret society ya Freemason imakhala ndi tsiku limene imakambirana ndi kayendetsedwe kake ka ndondomeko koma amayamba ndi kukumbutsa mmene nsembe zinaperekedwera. Iwo kwambiri amayang'ana ma politician anthu amene anajoina magulu andale kapena amene adapeza mipando pa zifukwa za ndale amakhala oyambirira kuperekedwa nsembe mu zigawo zosiyanasiyana za dziko lapansi lino. Ndi chinsinsi chakuti ngakhale woyang'anira dziko sachidziwa komanso amene akusankhidwa kupita m'mipando imene imapezeka pa zifukwa za ndale sadziwa okhala m'mipando nthawi zina ngati angadziwe amachita kusankha okha kukakamira poganiza kuti lingakhale bodza izizi sizingachitike. Mipando yonse yapamwamba imene imakhala ikuyendetsedwa ndi mabungwe akuluakulu a dziko lapansi koma mabungwewo am'mayiko. Bungwe lalikulu lina lake la dziko lanu mu Malawi muno tindi mabungwe ngati azamadzi, azamagesi, azamtengatenga, azowulutsa mawu. Akuluakulu oyang'anira mabungwe mwachisanzo ngati ndanenawa amakhala kuti ndi nsembe zoyambirira zimene a Club de Belém amayenera kuziyang'ana. Choncho pamene munthu wina aliyense akusankhidwa kukhala wamkulu wa bungwe lina lake yekha amakhala kuti akudzika pa chiopsezo cha imfa, akuzika pa chiopsezo chophedwa mwazizizi, kulandira chipongwe mwazizizi chochokera ku Club de Belém. Mkumanowu ukuchitikira m'Malawi muno mu area 12 Mphonongo Road. Nkhani iyi ndiyoti mwachisanzo mmene akukumana lerolo ayamba kupereka mayina kaye amene anaphedwa pa zifukwa za ndale m'mipando ya maboma olamula ku dziko lapansi. Amayamba kwambiri kutchula za chaka cha 1925 pamene Benito Mussolini anaphedwa ku dziko lapansi lino chifukwa cha mpando odzera ku ndale, ulamulo odzera
kundale. Mu 1826 mpaka na mu 1830 panali kusowa kapena kuti kuphedwa kwa anthu. Mwachisanzo William Morgan wandale anaphedwanso nthawi imeneyi. Imfazi tikati kuphedwa malingana ndi ndondomeko za ma Freemason ma secret society zimadzera mu njira ndi kutanthauza mwina munthu kudwala mwazizizi, kuphedwa, kudyetsedwa poison, kulozedwa. Koma nthawi zambiri zimayamba ndi Black Eagle imene imayenda kupita m'makomomo usiku. Mistake bwanayo wamkuluyo wabungwero akasiya masilipasi panja pakhonde amatengedwa, kaya anali ku galachi kaya amacheza payadi pake ndi anayiwala chinthu koma chimene anapondapo. Black Eagle imadzatenga kuchipititsa ku midima kumene amakanenerera, ndipo imfa ya olamula otere amabungu akuluakulu imatha kuchitika mwazizizi mdzikomo mumalandira chipongwe chotere. Izi ndi zimene ma Masonic Secret Society amapanga. Lero mwezi uno wa February ndi pamene tikuona mkumano amenewa ukuchitikira kuno ku Malawi. Mamembala ochoka ku dziko ngati Uganda, Kenya, Tanzania, Mozambique, Zambia, Lesotho, Botswana, South Africa komanso DRC ali kusonkhana kapena kuti asonkhana m'boma lathu m'dziko lathu lino. Malowedwe akwadziwa eni yakewa, koma mkumano ukuchitika. Kuyang'ana mozama kwambiri za mchitidwe umenewu umaphesa anthu, umachotsa anthu mwazizizi ku dziko lapansi. Izizi ndi zinsinsi zina zimene zimachitika m'maiko mwathu muno mozemba komanso mozungulira. Akafukufuku wa ma secret society akhala akuyang'anira machitidwe amenewa potsatiranso imene amayitcha kuti numerical order ya zaka za manambala kapena kuti manambala kuchoka ku chipembedzo cha Satana. Ndiye chaka chinocho cha 2026 ma Freemason amayang'ananso maiko amene analandira independent mu nyengo ya numerical order imene amayitcha kuti the Year of Dragon. Ndiye 1964 inali Year of Dragon, ndi chaka chinonso 2026 chifukwa cha 6 iyo amabweresa Year of Dragon. Ndi chaka chinocho ndi cha Year of Dragon. Ndi ma Year of Dragon amayang'ananso akuluakulu ama mabomamo maikomo kutsata zilembo zamene kalero anaphedwa mu zaka za Dragon Year. Musayiwale kuti ndi Dragon Year iyo tili ndi Dog Year, zimene zimapangana china chimatsutsa chinzake, chaka china chimatsutsa chinzake. Mwachisanzo folo amatsutsana ndi 6 ku numerical order ku chipembedzo cha masatana kucha. Ndimuona kuti ngakhale kuno kwathu ku Malawi tinalandira ufulu 1964 imene inali Dragon Year. Ndiye kuti Dog Year mtsutsi wa chakachi anali 1994 pamene panalibe kuchitira mwina. Ulamulo wa 1964 unayenera kutsutsidwa mphamvu zake ndi ulamulo wa Dog Year chifukwa ni ma enemies. Panalibe kuchitira mwina, kamuzu anayenera kutula pansi. Zimayenda choncho, mwina zizasowa kuzifotokozera bwino
mukuchepekedwa kwa kudziwa kwanga pa nkhani zimenezi. Koma izizi zikundikumbutsa chifukwa Masonic Society ya Deblon imene yapanga skata kapena kuti kufalikira m'malawi mwathu muno, limene ndi gulu la ma Freemason, ma secret society amene ku Malawi kuno alipo. Amenewa ndi mamembala amene amachita nawo party ku chipembedzo chimene chama secret society. Ndi chaka chino awalondola akupangira msonkhano kunoko mwezi uno wa February. Now zolengeza izi zimachita ndingathe kuzisunga osazitchula kapena kuzipereka mwanchangu chifukwa zimakhala ndi chiopsezo. Chiopsezo chake ndi chakuti mmene mumayenda laini ya kuphedwa, imfa kapena kusokonezeka kwa miyoyo ya anthu, kubalalika kwa ma CEOs. Ndimwe chisanzo inoyo ndi Dragon Ear amalondolanso ma capital letters amayina ama CEO mwa chisanzo. Lerolo mwezi uno wa February akukambisana za Brian Thompson amene anali CEO wa United Healthcare. Ndiganiza kuti kumeneku ndi ku New York, koma mkumano wina umene ankakumananso ku New York komweko ku Manhattan Hotel mu New York adagwirizana zoti ayenera kumachita chidwi kwambiri ndi mayina oyambira B kapena kuthera B pazolembedwa zawozo. Pakakhala B amakhala kuti amene straight amutenga amuyikanso ku Dragon Ear chifukwa Byo mu Satanic ndi D, ndi lembo limodzi limene limabweresa 6 mu chiwerengero cha numerical order ya Satanic laws. Mmenemo ndiye amayang'ana mayina ngati amenewa, ophedwa otere, ovulazika otere. Now muli naye munthu ophunzira bwino, odziwa bwino ntchito zake, akufuna kutenga nawo mipando ya mabwana yayikulu ya mipando imene ikulamulira dziko lapansi, monga mabungwe akuluakulu a m'mayikomo kuzungulira dziko lonse lapansi. Koma ali ndi chilembo chimenechi, amayenera kuyenda mu mzimu omwewo ochoka mwazizizi ku dziko lapansi kudzera mu numerical order yawo imene ma Freemason amalondola ma capital letters amene amalamulira mu ufumu wa mabungwe akuluakulu pansi pa bungweli la Club de Blon. Club de Blon ili ku Malawi kuno ilipo. Mmakhala mchitidwe wa za ufiti, mchitidwe wa za masenga umene kamakhala ngati ka bungwe kapaderadera kamene kamachita target olamulira adziko kuti achoke koma mochitisa manyazi. Amatha kukuyang'anirani mwachidwi mtsogoleri wanu kufuna kunchosa mwazizizi, tidaonapo kwathu kuno. Amatha kuyang'ana mwachidwi kwambiri. Musaiwale kuti tinali ndi mtsogoleri amene tidali naye amene adachokanso mzaka za mbuyomo potsata ndondomeko ya numerical order mu Dragon Ear, komanso kusata imene amayitcha kuti red line dragon imene imalondola ma capital letters, ndipo amachita kwambiri ndi B. Ndi tidaona kuti bingu wa Mtalika adachokanso mwazizizi mdzikoli. Izizi zimamveka mosamveketsetsa bwino kwambiri mene zimakhalira, komanso nthawi zina ozifotokozani ndimakhala ndi kuperewera chifukwa zinthuzi ndimazifotokozera mchichewa pamene ini yakewo ndondomeko anazika mchingerezi.
ndi kuchepa kwa maphunziro kumandipanganso kuti ndifotokoze mochepekedwa mosamveseseka bwino. Komabe ndilondola ndi chidwi ndingoperekako chimene chichi kwa inuyo abale ndi alongo za secret society yochedwa Club de Boulogne. Ino ndi 2026 ndipo mwezi unowo ndi wa Februwale umene ndikulankhula nkhani imeneyi. Ndi nkhani yakuti titha kuyimvesesa pang'ono, koma ndikungobwera nayo imene chifukwa cha nthawi ina mukundifunsa kuti kodi chinavuta nchani kuti president wathu uja afe movuta chonchicha amene adaoneka kuti adali ndi tsogolo labwino ku dziko lathu la Malawi. Ndiye ndikungowonjezera kuti anthu amene anapanga zipongwe zimenezi, amene amapanga zimenezi koma secret society ko amabwera limodzi ndi Masonic secret society. Ndipo lero lomwe ngozi watsoka dziko lathu la Malawi likupangisa nawo mkumano wa ma secret society amene wa mulilongwe ku area 12 kumenenso kuli kampu yawo ya Club de Boulogne. Now ndiye ndikukupasani line ya mmene zimakhalira, ndiye kuti mtsogolomo mwa zakamu ngati tizizaona anthu okhala ndi mayina azilembo za B akutenga mipando kutsogolo kwake, mavuto akufa mwa zizizi adzakhala akuchitika chifukwa ndi line yawo imene imakhalapo. Zimenezi zili choncho. Now ndikoza kukuwuzani zakuti ma secret society amenewa akamachita ndi akuluakulu oyang'anira makampani aja machedwa kuti ma CEO oyang'anira mabungwe akuluakulu amatenga so record yomweyo. Ndiye ndikukuwuzani kuti mkulu wina wa zaka 50 Brian Thompson anaphedwa, komanso amene ankamutcha kuti Bile Bera anaphedwanso. Kunali mkulu wina amene amamutcha kuti Biliano Gulude Guli anaphedwanso. Amenewa ndi amayiko anatengako mipando yaikuluikulu ya dziko lapansi, koma anali ndi zilembo zimenezi. Ndiye potsata zilembo za B kupita mipando ikuluikulu ndi chiopsezo chachikulu kwambiri kwa munthu otenga mpandowo. Nine ndingakhale kuti ndikukupasani yankho pang'ono lakuti mwina mbali iyi ya ma secret society ama Freemason amene anabwera mdziko muno kuzayika maziko pa mpando wa upresidenti wa dziko la Malawi posatanso chaka cha Dragon iye chaka chimene tidalandira ufulu cha 1964 anatsata izizi. Chifukwa chake mupeze kuti tili ndi Banda Kamuzu Banda B, Bingu wa Mtalika B. Muzayang'anire kutsogolo amene azizatenga mayina a B nkumapita mipando ikuluikulu ngati imeneyi adzakhala pa chiopsezo chochoka dzikoli mwa zizizi. Izizi ndi mmene zimayenera kukhalira. Koma sono mwina ine wozifotokozane ndimakhala ndi malire pofotokoza zimenezi. Ngakhale audio iyi ndikuyitulutsa nkuyisunga chonchi inuyo chimwene wanga wondifunsa ndiye ndakungukupasani yankho limeneli mwachidule kuti izizi zili choncho kutsogolo kwa nthawi. Kutsogolo kwa nthawi mpando wathu akamazatenga woti ali ndi kadzina ka B ziopsezo zochoka mdziko lapansi mwa chikakamizo zimachitika. Now tizingoyang'anira kuti kodi ma B akuyenda bwanji m'mipando yathuyi. Amakumana ndi mtsutso osayiwala kuti pamene tinkamutenga Joyce Banda ali ndi B kumuyika pa mpando anakumana ndi Dog iye chifukwa inali chaka chimene akukhala pa mpando ndi kuchoka zimakhuza 2014 Folo analipo. Foloyo amakubwereserani Dog iye mtsutso wa energy ya kusataniki kuja panalipo vuta kuti achite cross border anachoka pa mpando popanda zifukwa zenizeni zimene mungafotokozere zimene Malawi sidamuvoterere nzimayi uja ataonesa kale chithunzithunzi cholamulira bwino ku dziko la Malawi. Komano pa mistake yaing'ono imene inuyo simungayifanizire ndi mistake ya lero
yakusowa kwa ndalama zochedwa kachigeti anachosedwa pa laini. Chinamvuta ndi chani? The numerical order ya kusatanic 4 kutsutsana ndi 6. Ndondomeko zimenezi zikamayenda mabibiwa amakhuza ngakhale anthu amene akutenga nawo mipando koma pa zifukwa za ndale. Ndikutanthauza kuti inuye mwagwira bwino ntchito, andale nkukusankhani kukuyikani pa mpando, mumakumana ndi dragon iye kutsutsana ndi dog iye, imene imayenda mu numerical order ya chipembedzo cha Satana. Kotero kuti mukayang'ana ma BBBBB kutenga mipando ya CEO kapena mipando ikulu ya mabungwe, imfa zazizizi zimayenera kukhalapo. Ndelero ndikungokufotokozerani chabe kuti mwatsoka taonani mamembala a chipembezochi akupanga msonkhano mdziko lathu lino la Malawi. Ndapezerapo mwayi mwezi wa February 2026 kukufotokozerani inuyo za msonkhanowu, komabe lomwe linso ndikuliyesa ngati yankho limene ndikukuyankhani inuyo m'bale. Ndakutumizirani audio iyi kuti mumvere mudziwe za zimene zimayenera kukhalapo. Pali chiopsezo chachikulu chidzayenda choncho mpaka mtsogolo. Mwina zipolowenso za otitsogolera zidzakhuzanso zilembo za mayina awo. Ufulu wa otilamulira uzidzakhuzanso zilembo za mayina awo. Izi ndi zimene kuseli kwa dziko lapansi kumayendetsera ndondomeko zakayendetsedwe kamabomawa. Ndi chifukwa chake ndimayima poyera kunena kuti ndale ndi chipembedzo cha Satana, ndipo mundale mumakhala ma human sacrifice, mmene ophedwa amaphedwa chisawawa. Ambuye akudalitseni mbale mpaka tsiku la maomboledwe tidzakumananso. Amen. 15 February 2026, mkumano wa Mamazonic meeting ukuchitikira ku area 12, amene wani ma secret society amene akugwiritsa ntchito dzina lakuti Club de Boulogne. Iwo amakambirana ndondomeko zakayendetsedwe ka dziko lapansi muchinsinsi chokumana ngati eni dziko lapansi amene amabwera kudzagwira ukapolo mamembala a dziko lapansi, makamaka maboma amene akulamulira pa nthawi imeneyo amawayenderera ndi kudzachita nawo mwanzeru, nkwalowerera ngati akubweretsa zithandizo, ngati akubweretsa ma ideas oyendetsa kayendetsedwe kabwino ka ndondomeko za dziko, komanso kudzapasa mwayi. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso musaiwale kupanga subscribe. Sikomo. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amadziwa za interior designing? Inde akatakwi odziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa
pa +2771 017 0529 kapena kumalawi kuno pa 0899 930 096.